Imwenyuro TV. We got you covered. Allô chérie? Ndakumva madame, baby wanje, ndakumva chérie. Ati uri hafi? Hafi nyene yo ngamuhira. Ico kuri je si ikibazo, ico si ikibazo. Je uzi impembo angahe ku kwezi? 3 millions de dollars. Hey. Ati bamemba 3 millions de dollars ku kwezi par an. Oya, 3 millions esa chérie, inkoko ubona je nobura amahera yo kugurira inkoko. Ah chérie, ingo nta kibazo, ego vraiment naco. Ati naco nta kibazo, ingo sawa. Lazizi mpenzi. Mwah. Gusa ntutebere chérie. Esawa, nanje ndiko ndasoma agatabo k'abatemo de Jehova kavuga umunara w'interetse. Ati wowe ushobora kuyobora akazoza kawe. Esawa, nanje niko kariko karamo ukuntu noyobora kazoza yanje. Sawa, ndakubwira, mvuze ati ndakubwira, nta kibazo. Sawa. Ah, chérie wanje. Baby. Ah, chérie. Ah, karibu bébé. No. Ni bon. Yesu, tugende none. Chérie, ngo tuvugane gato. Tuvugane. Nana kimwe. Karibu tante. Guma aho ndaje chérie. None wewe wambwiye yuko ukeneye ifana. Inkoko. None muje muri babiri, iyo nkoko ivaye? Ah, nta ngorane. Tugende. Nangorane. Oya. Nta na kimwe n'umujama wanje. Ah, sawa, genda ndaje. Urumva rero, aha rero tugira tugende kurya inkoko. Zirayida. Oh chérie, tugende none kimwe. Reka nsige amarori mu nzu. So tugende. Agenda uyambaye, cyo nambaye amarori. Oya, amaso aguma njya kubera ngiye mu izuba. Ngiye mu izuba bajyo. Sawa basi. Gira n'ingoga rero. Ubu nyene. Ntutebewe nawe, urabona ko buriko buriya. Sa, Tugende. tugende chérie. Ndaje Ico chérie. gitabo naco. Nivyo nshaka nkure ngaha. Ingo. Injira, injira, injira mufate icyo mushaka. Nje nicariye kubera n'umugabo. Nicariye basi madame. Karibu. Karibu. Aha mufate icyo mushaka cyose. Ndakiriya. Sawa thanks. Wewe mkora nga? Yo, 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 yo. Sawa boss. Ni sawa. Yego, bafashe iki? Aha babaze babaze icyo bafata. Sawa uko. Ah, Yo, byababaye. Shaka unzanire inkoko. Akadanye. Shaka amafiriti menshi. N'utumayoneze duke. Madame, Sha nanjye nzanire byo nyine nza gufata. Uyu nawe umuzanira uko nyene inkoko. Nzanira Nk'uko uko nyene. unzanire. Umviriza rero, je ndya amafiriti y'ibiraya wewe. Nanje nuko nyine y'ibiraya. Tuzanire rero bibishe Ego. wewe ugiye. Nta kibazo. Kandi unyarutse Sawa, binyaruke sawa. None binyaruke. mugiye mwaje mwasomye ngaha. Dusoma iki? Aha ni kuri cafetaria. Hariyo amata, icapati n'ibiharage gusa. Shiro tuzanye ngaha kuri cafetaria. Bazanire bose iroborobo y'amata, bose bazanire iroborobo. Hariyo ikivuguto. Zana irobo bose babiri. Sawa boss. Justine, tubitse kwanza gato. Se gato gusa ucuze. Muri cafetaria aho twumvikanye gute kuza kugura inkoko? Ubu rero mwararonse diti, umuntu wabahamagaye uca ugenda uzana isokobe, isoko yose y'abakobwa. Niwasabye inkoko, inywa amata ya avance, niyagenda uce tugenda mu kabari ndakugurira inkoko. Urayinguriye? Aha hama nawe uzumubwire, nawe rero mujane kwa chéri wiwe akugurira iyo nkoko. Wowe urakomeye mu mutwe, sinzi ukuntu utazana ingorofani y'abakobwa, wari kuzana abakobwa 100 na 100 wari kuronka. Je ndagutwetse. Uritwenga. None uri twumvikanye ko tujya mu kabari kweli? Mu kabare hakora amahera. Mfise 2000, reka ndayakwereke. Mfise 2000, nari nzi ko ndakugurira inko tu nari nzi ko ndakugurira ikiyeri kimwe nanje ifana, uciye uzana umugenzi wawe, bica bigenda gute? None Inirobo. Irobo y'amata. Ndabisubiyemo, inirobo, atari ukoraho genda ndayinywere jenyine. Reka basi bayizane. Ni umukobwa wanyu arayerera yaravuye. Nta capati barya. Oya. Gira irobo nawe yenure ko ubuyu waye. Ariko ndabaza boss. Irero ni robo. Ni robo iyo. Iyi ababaye abanywe inkoko bari barose siyoni. None boss, bose ni ba. Ah, webyo ntibikuraba, inkoko nabo bazanira inkoko batwara, udashaka subiza ngaho ugende, atayo ushaka subiza aha. Urabona inkaka, reka inkaka. Mwarose rero abo muzobesha, kurikira mugenzi wawe nawe. Aya n'amata yatubazanira ubuzima bwiza, muzobyimba inkaka inkaka inkaka.